Kukwira wika ase ebunge akitutu chache note kutoka ime kaunti ya Kisii ekirobono omo sike kosomo jumbe wechinse mecho omo sike Jafet Nyakundi arireira yo chakone kiabuna ngobwatira nare na barai ao elio kone kia banyarire gusira amangana yechisemi ase ebunge eyo kago kwana korwa ase eskuru ya sekondari ya Entanda kutoka ime ya Sensi ase ebunge yo ya kitutu chache note nigobono anyarire kubwatoka na boigo chifo mucheche basari gochase aborokiwa abaitu skuru au na boigo nekero anyara kuboria aborokiwa banyara komenta omokia kegema ase chinga kechiga nekero babwatiri bagaria bene kwenyorera chisemi omoseketo Daniel Ontiri norwotiro asinchira ekobwatia Gukwana seskuru ye secondary ye Entanda ye gotoka manyerero ime county ya Kisii Nyakundi nigo ararire bene bunanigara chukogendera kubwaterana na bubwatani au bunenchire moyo kini birengo bichisemi hasi kitutu chache North. I will support this school, not saying Njerenka. I will support it because I believe a school way to support a school way. Abana na bago kutokonya mami na mami yete. That is the reason you see koja support school chini. Ukwana chingaki chokoena na chibasari hucha chiskuru nigono nyinabo agokere tambokero ha chiskuru chensemeyo cherelekana gokolebuya na monasa motuka bwango iga otebe kirenga kya no gosiria chigrade chimbe elio korobelia aborokiwa asa magimama ya bosi obwabo a constituency for the last 11 years nero ya gasiekire ya kabere number 9 out of the 9 sub counties lakini last year esenge njioko ena na ebasari abana bagatoke school we became number 6 out of the 9 sub counties. Asense mwende esegeto nigo yarwegwa guchasa borokigwa kubwatuka mbwa chinde chonsi chiria chira baisa kubasariye masomo igati abo amangana yo bwanchani chingaki bara chiskuru amalita mapema asabana baiseke chisabo chimbe obutumeki wa mariogo yogotinde egati yechinde chinyinge echo mono chire ebigocha asaborokiwa na kubatanga tibago kolya buya. I believe in you people and I believe in you. I see doctors in you, I see engineers in you, I see teachers in you, I see the next member of parliament in you, I see governors in you, I see even the president in you. So believe in yourself, work hard, listen to what the teachers are telling you, keep the eye on the ball and always work hard and pray and God will always give to you what you want. Asetare yo kwene na chibasari Nyakundi niko begatarire skuru ye secondary itibo skuru ye secondary ya Metembe ye gotoka Kigogi iramba ye gotoka ewodi ya Marani ngana boigo abubwatani au basegetana kogokira chingaki choko manyanjiraba chingaki echi ne choko daye sukuru choko daye para choko daye amaje choko daye pasa nitogole na bantu bamuntu asetarega yogosegeta chiseme boigo Nyakundi ndigagenderie njili yogosirie bikore byebasaye gweita nabona yitarire nchira yoka yogokore mechanda sobogima chinchira chinde nchiraro bunenchiremo yokomenya no bwanchani no murembe nkuruboderegeta seni kyagetembe kurega se kaunti ya Kisii ase bunge ya kitutu chache North Eriterane ngoroko Daniel Ontiri.